byður náttúrulega ekki mig að segja eitthvað örstutt og líka. Nei, sorry. Bingo. Hvernig leikstjóri fannst þér Ólafur, ekki fyrir það? Bara fýt, sko. Rúlaðið þér. Hvað, já, ég segi ykkur, þetta er Stefán Karl og hann leikur hérna einhvern ævintýra mann sem fær verkefni að bjarga sláturhúsi. Þarna... Þórnars minn, já. Aðeins að skreppa, tekur síma bara. Já, já. Kurteist fólk fjallar mann sem heitir Lárus. Já, sérst hérna Stefán Karl leikur aðalsöfutinn á Lárus sem er verkfræðingur. Hann er svona íslendingur sem er bara týndur í lífinu. Lalli vinur minn. Það er nú náungi sem að mér fyrst innum voru búin að þekki ansi lengi. Og hún náttúrulega kynntist miklu betur þegar ég fluttist til Búðardals. Bjarni, 49 Gunni. Já. Sleit 49, taka 1. Og í byrju myndar hann nýlega skilin og búinn að missa vinnuna. Og í tilraun til að bjarga einhverju, það sem eftir að hans lífi og virðingu, þá lýgur hann sig inn í Búðardal og segist geta að opna þar sláturhúsið. Ég er að fara á Búðardal og hérna og starta þarna sláturhúsinu aftur. Endur fjörmagna það allt og koma því öllu saman af stað og... Já. Já. Og ég er bara að fara vestur á morgun, sko. Það vildi þannig til að Óli kom heim úr einna sinnum svona utanlandsferðum. Hann verður stundum og svolítið óþreyja fullur á Íslandi og verður að komast frá í svolítið tíma. Og pitsaði þessari hugmynd við mig. Langaði mikið til að fara á heimaslóðirnar. Það var rauninni bara ástæðan að gera mynd sko á æskustöðunum. Konan nýbúin að yfirgefa hann og vinna hann og hann er að reyna að starta einhverjum nýjum karriér og allt innu lendir inn í þessu. Heldum að fram Láruskjörn svo verið. Ég vil að sé bóka að sveitarstjóri hafi gert athugasemd við framkomu mína vegna þess að ég spyr einungis einfaldra spurninga hérna. Já, ég mú einungis að fara hérna yfir stöðu mála. Róaði, vinur. Ekki Þórðarson leikur sem Markel sveitarstjóri sem ræður þennan Lárus til sín. Hann er svona gamla íslenska stjórnmáladýpan. Nei, ég átti mér eitthvað fyrirmyndir, en hérna... ég neita að svara þessari spurningu nema bara í viðurvist lögfræðinga, sko. Svona ef maður hefur bara eyrun opinn, þá heyrir maður svona alls konar frasa sem að einhverjum verktaka sóðar á í öðrum kjördæmum nota og ég er ekki alveg saklaus að ég hafi ekki stólið einhverjum frösum af einhverjum dugnaða fórkum. Sofus! Já, sitt! Sofus, sitt! Hvað er gamall? Þetta er hún. Sofus? Já. Þú kominn? Og það sem er mjög fallegt við þessa mynd er það, þetta er innansveitar krónika og sýnir mjög vel þessa, hvað þessi innansveitar pólitík og spilling er raunverulega kjánaleg. En það er einu munurinn á Íslandi og í Sikiley er það að það eru eldfjöll og það er skipuleg glæpastarfsemi, en á Íslandi er ekki eins mikið ofbeldi. Það er vegna þess að glæpastarfsemin er svo vel skipuleg. Ég er að koma að vinna hérna í einhver tíma, sko. Ég er nýju sláturhússtjórinn, svo að segja. Fyrst af öll, þá hefur náttúrulega Lárus ekki hugmynd hvernig að reka sláturhús eða safna peningum. Síðan kemur hann þarna inn og lendir í klónum, eins og ég vil kalla það, á Eggerti Þorlaugssyni. Þeir fara saman í að rífa þarna allt upp aftur, sko. Það koma bara sláturhúsin í gang aftur sem að misti hérna á einhvern óskiljanlegan hátt ærkvóta eða lambskvóta eða hvað það heitir úr héraði. Nú þykir hagkvæmara sko að skella þessu upp á vörubíl og keyra þetta norður á Hvammstanga eða eitthvað svoleiðis. Slátraði þar. Þeir eru að búa til framleiðslutæki, skilur, og framleiðslutækin er náttúrulega það sem við ráðandist í ættu vill að ráða yfir. Þannig að þeir eru á hættusvæði. Þeir eru að verða jætnir að stóru tígristýrunum sem eru okkar stjórinn og
og alþingismaðurinn og allir þeir sem hafa tök á framsættækjunum. Já, já, nei, nei, maður er hérna, maður er bara... Þetta var við, við þau, einu sinni, nú. Eitt og aksjónum. Já, nei, nei, maður er... Jó, þetta liggur þetta skrítið með það. Maður er bara að reypa að hlæja, maður er lengt og svona. Maður er bara að byrja að vinna og... Já, já, bara að laður að stað bara. Já, já. Sem Eggert karatir fyrir að misnota auðvíkja Lárus. Plata strákin með sér í þetta. Sem að náttúrulega Lárus er náttúrulega nýtt kjöt í bæinn, sko. Og eins og við sjáum á kennaranum, hann lendir þarna á milli spillingarinnar og líka í hérna, þessum ástar þríhyrning eða ferhyrning eða fimmhyrning eða var það átthyrningur sem okkur. Veistu, hann getur verið svo ótrúlega leiðilega maður. Ertu alltaf að tala með hana? Ertu alltaf að fræta með henni? Ef að fólk hefur búið ekkert tímann út á landi, þá var alltaf svona fest kjöt. Sama hvað það heitir, þá var það alltaf fest kjöt. Og það er alltaf eitthvað spennandi. Þá er einhvern veginn lendir hann bara annað akkurát á tímapunkti í hennar lífi sem að hún grípur bara einhvern og ég held að sé alveg svolítið sama hver það hefur verið. Hún er ekkert rosalega mikið að skoða hann eða pæla í honum. Æ, sorry. Fór ég í hárið þér? Aðeins allir eitthvað. Það var að valdablokkin. Mjólkubústjórinn, sveitastjórinn, bankastýran, Lárus kemur í miðuna, en svo verður að vera þingmaður. Þótt að hann hefur náttúrulega Benedikt Erlings, því að hann er með ekki einasta sérfræðingur svona karakterum, þetta er líka með sko þrískiptingu valdsins algjörlega á hreinu. Þannig ég byggði raunin þennan karakter á þessum grunnþáttum sko þrískiptingu valdsins og kenningu Montesquieu sko aðskilna valdsins og þá hættu sem skapast þegar það rennur saman. Og það bjó ég til, sko, þannig bjó ég til Þorgeir, sko, hann væri raunni skrýmsli sem verður til þegar við skiljum ekki hérna á milli, sko. Já, nei, ég get ekki tekið þátt í því. Búin. Nei, ég man ekki eftir neittni fyrirmynd. Ég man bara að ég var að hugsa meira svona í hvaða myrkri hún væri að vinna, eða svona þú veist. Inn í hvaða svæði ég ætti að stinga mér svona ef að sálinn er byggð upp á svona það sem sést og á hvað hæð þú ert að vinna. Ég var meira að spá svoleiðis. Hún er að plotta eitthvað með þingmönnum og eitthvað svoleiðis á móti Eggert. En er samt að sofa hjá Eggert? Þú hefur átt að byggð leyfi. Nei, Elín mín, ég er búin að dæla alveg nóg í þig og þína vini. Kilibinni, þú hefur átt að biðja mig leyfi og Þorgeir og hinn sláturhúsin út af sláturkótunum. Ég meina, þú mátt ekki gleyma því hverjir eru þitt bakland. Ég get alltaf sparkað undan því að fótunum, ha? Og það fyrir mig sem leikara að fá að takast á við hlutverk eins og Lárus er mjög challenging og mjög skemmtilegt. Því að ég er svona, svo kannski margir vita, þekktur fyrir hlutverk sem eru kannski svona æxla meiri. En ég var náttúrulega með leikstjóra þarna sem var svona sat ofan á mér eins og ofvirkum krakka. Ok, við fyrir maður strax í aðra. Steppi, já. Þú ert Lárus Skjaldason og bannað að læja. Já, veit það. Ólafur var raunverulega mitt rítalín. Ég sá allt ég nú sátt hann ekki. Það sem ég hef kynnst Stefáni er afskaplega svona orku mikill svona og skemmtilegur maður. Mín fyrsta reynsla eftir leiklistaskóla var með Eggerti Þorleifssyni í Borgarleikhúsinu í Litlu Hryllismúðinni. Og ég man að einu sinni þá kom ég seint á sýninguna. Ég kom eitthvað rétt klukkutíma fyrir sýningu og þá mætti ég upp í Borgarleikhús og fyrsta manneskin sem að beið eftir mér í andri Borgarleikhússins sem var Eggert Þorleifsson og honum var ekki skemmt. Og hann tók mig algjörlega á teppið í andri Borgarleikhússins bakvið og spurði mig hvers lags eiginlega amatörismi þetta væri að mæta svona seint í vinnuna. Hér væri fólk löngu tilbúið og það var allir að bíða eftir mér
og gjörsamlega heldi sér yfir mig. Ég held að ég hafi aldrei mætt seint neins staðar eftir það. Aftur frá þegar ein hálf opnast með þetta núna, þegar hann segir blað og stendur upp á mig aftur horfa. Eða lokast kannski stefnur eitthvað spilra. Ein hálf opnast og mokast. Það var gaman að því hvernig hann lagði þennan leikur þarna þvert einhvern veginn á Stefán Karl að gera það, held ég, afar vel svona alveg bugaðan mann. Dettur hvorki af honum við drípur, það var mjög gaman. Svo var ekki fyrrbúið að segja kött en Stefán bara sko, fór í einhvern gír sko. Í hvert einasta skipti sem við Hilmir vinnum saman, þá er eiginlega undartekningalaust að fá við hlátuskast. Þeir eru að bíða eftir þér, Keli. Takk. Bíða þér. Heyrðu, þeir eru að bíða eftir þér, Keli. Já, takk. Eitt. Ok, strax. Ok, við fyrir strax eftir þá. Einbýtt í guð. Þetta er alveg. Ok, reynur á rúlar. Það vildi þannig til líka að við fórum einhvern veginn sko að koma sjálfur sér og fórum að gera heimildamynd í Dalabyð líka, bara bændur í sveitinni sem hefur orðið svolítið svona einhvern veginn mynd bara stöð hins almenna bónda á Íslandi. En það sem það er eiga sameiglegt í rauninni, að eina sem er eiga sameiglegt er sko staðsendingin og þetta sláturhús sem er þessi svona miðjupunktur í kurteis fólk. En hvenær haldið þetta hús verið notað aftur? Þetta er, við erum að fara í málverkasýningu hérna. Nei. Hvað eru margir skrokkar hangandi á línunni, Bjarni, þegar það er hérna? 100 skrokkar? Sjá, það kemur hérna. Hérna kemur kindir, hér. Þú eru hérna. Það eru eitthvað 100 milljónir lítið hús og ekki slátra því, það er nú alveg svakalegt. Það var slátrað hérna á hverju árið, það var reist þetta hús, en það var ekki rök fyrir að reka það. Jæja. Lárus. Skilum ekki til hversu eru það þessu. Ég og pabbi fyrir bara með okkar fjóð Hvammstanga, fáum borga strax og málið þetta upp. Þetta er svo bullilega, sko minn. Sér þið ekki heildarmyndin að það er svo mikilvægt fyrir sveitafélagið að setja slátra hérna heim í héraði? Ert þú komið til að bjarga sveitafélaginu? Já. Og svo náttúrulega eru þetta stór guðfræðileg vísun og metafóra er náttúrulega guðslömb. Við erum öll guðslömb og öll erum við leitt inn í þetta sláttur hús lífsins, skilur við, og förum þar á þetta færiband. Og hérna, og endum síðan út í sjó, sko. Sem einhvers konar, þegar lífið er búið að melta okkur. Og hérna, og baráttan er þetta sláttur hús, sko. Líf okkar er náttúrulega einn gegnum ganga í gegnum sláturhús. Þetta eru þetta stóra konsepti sem höfundurinn reyndar vissi ekki að hann var að skrifa en hérna var ekki meðvitaður en við listfræðingar, við sjáum það að þetta er náttúrulega stóra líkingin í, sem sagt, í þessu. Líf til vera okkar er undarlegt ferðalag í gegnum sláturhús. Við erum gestir og sláturhúsið er jörðin. Farðu! Nei, þetta er hundurinn. Já, þetta er hundurinn. Ég ætla bara að smala hundinum. Sér hundarnir að eftir. Já. Og svo vera byrð. Þetta er... Týra! Týra! Hundi! Flott! Já, Týra, hundi! Það ræði svona bónda. Svoruðu hérna geiturnar hérna. Já. Þær eru voða. Það er eins og, já, það er eins og hérna hundar. Já. Hún er sko uppalinn sem heimanýkur. Já, ég þetta gefi henni. Þessi hérna? Já. Já. Hægri! Hægri! Þú myndir nú ekki hlusta mikið á mig? Ef ég fara að gefa henni bendingar? Hún er að hætta að hlusta á mig síðan. Já.